Assalamualaikum guys, ketemu lagi di part 2 channel Igi Legenda Ujesna. Oke, sekarang masih ingat kita akan ngapain? Menyuapi makanan. Iya, nyuapin makanan, pakein pampers, terus lepasin pampers kalau dia pipis. Nah, aku kasih tahu bahan-bahannya ya. Ini obat. Ini obat bonekanya. Ini babynya imut banget. Imut sekali. Terus sama ini ada wadah sama pipetnya. Tapi ini lihat, ini ada lubang kecil loh teman-teman. Iya, buat masukin. Sekarang ini popoknya. Popok. Air Popok. sama tisu Dan stiker. Iya. Kalau mau jadi dokter kayak gitu loh guys, atau ibu yang rawat bayi kalau sakit gitu caranya. Oke, ayo kita mulai. Pertama, ayo lepas bajunya. Ini buat lepas yang di belakang teman-teman. Iya, aduh. Lepas baju. Lihat ini. Teman-teman, ada yang punya jepit love yang kayak gini? Enggak, kalau punya subscribe dong. Iya, yang subscribe channel Igi Legenda Ujes. Nah, kita janji akan buat video yang lebih bagus. Nah, sekarang sudah dilepas bajunya guys, dan ada plasternya habis kami tempel. Adik Igi minta ditempel soalnya. Oke, yuk pakein popoknya. Tapi Iya, dia malu loh, ini ada lubangnya teman-teman. lubang ya, Buat pipis. teman-teman sudah tahu. Ayo kita buka dulu ya. Aduh. Hello Igai, mini hey me, selaw. Iya. Bagi ini, kalian ingat nggak kemarin kita lagi buat video lagi? Iya kan? Iya. Itu yang kemarin part 1, kalau yang ini part 2. Ya, betul. Atau part ini nggak tahu sih. Ini tisu. Oh. Kalian nggak kelihatan nggak? Ya udah, kalau kelihatan lubangnya tanya ya. Teman-teman kalau punya boneka kayak gini sama ada peralatan kayak gini juga subscribe ya kalau punya. Dan Mike, sekarang ini sudah dipakai popoknya guys. Sekarang ayo kita langsung buat. Ini dia wadahnya. Popoknya dikeluarin dulu. Ini bisa dikeluarin loh. Iya dong. Nah, ini dia guys. Pertama ayo kita buka. Mana guntingnya? Adik gimana guntingnya? Sebentar ya guys. Ini dia guntingnya. Gunting kecil-kecil aja. 1, 2, 3. Sudah? Mana ini? Ini nih. Wah, warnanya oranye loh guys, kayak Nutrisari. Dasar kayak gitu suka Nutrisari loh guys. Namaku ada 3, IGI. Tahu nggak bacanya gimana? Iya guys. Bacanya Igi. Wah, warnanya kayak Nutrisari loh kak. Iya. Aduk-aduk terus ya guys. Emang nama.
minum Eki. Wah, guys, aku mau minum dulu ya. Sekarang kita tutup. Part 2, part 1. Yuk, sekarang kita itu. Aku ya, Kak. Kakak aja. Tapi ya, Kakak. Sudah guys. Kakak kenapa Sekarang- enggak aku? Ayo kita minumin. Nah, kayak gini ya. Biar masuk. Guys, tahu nggak ini plesternya? Iya. Kan kita tunggu sampai dia pipis. Berapa menit ya? Berapa nih? Ya, ya, ya. Ya, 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 ya. Ya, Ya, ya. ya, ya. Woi, woi, ini udah ditelan belum sih obatnya? Halo, mau tak buka terus. Oke deh. Ini mainannya nggak ada empengnya loh teman-teman, tapi ini bayi, mainan bayi. Tapi nggak ada. Kayaknya ini dia sudah keluar. Kayaknya udah keluar ya guys pipisnya. Yuk kita buka. Hayo hayo berhayo. Wow, bener udah keluar guys, lihat. Wah, warnanya oranye. Lihat warnanya sama kan? Iya, kayak pipis beneran kan? Ini boneka ajaib. Ini lihat persis nggak? Kalau persis pencet like ya. Teman-teman tahu nggak? Hantu bebek gombel. Hey, ini bukan cerita horor. Tahu adik ini, kamu mau buat teman-teman ketakutan seperti itu? Iya. Hello. Kalian itu ngapain ya? Guys, kalau ada yang punya kayak gini, yang punya baby life medicine sih, cara Ini buat mengeringkannya, apa, Kak? cara mengeringkannya itu seperti ini ya, bisa dianginkan seperti itu. Sekarang nanti saat akhir video kita akan mengeringkan popok ini guys. Sebelum itu ayo kita pakein bajunya. Iya, bajunya nggak basah. Kalian punya nggak boneka imut kayak gini? Namanya siapa ya? Olive. Nama babynya kami kasih nama Alive guys, Alive. Seperti baby alive dan nama panjangnya baby alive juga guys. Masuk akal nggak? Hehehe. Mereka bilang masuk akal. Hei, bisa mereka tahu. Baru kita pakai bajunya kayak gini, teman-teman. Iya. Sekarang yuk kita. Kalau nggak bisa tanya kami. Kalau ada yang punya kayak gini atau lepasin baju. Iya. Nah. Tunggu sebentar ya, aku mau minum. Sudah guys. Sekarang babynya akan sehat. Lihat ini ada gambar kucing. Mau. Iya. Oke guys, udah dulu ya hari ini. Tadi kalau ada yang tidak kesopanan, maafkan kami ya. Dan yang mau jadi subscribernya channel Legenda
Just bisa di subscribe. Yang udah subscribe, nanti kami kasih video yang bagus dan tepat waktu. Kami janji suci. Oke deh guys, sudah dulu ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.